নমস্কাৰ মৰমৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল বালাজী ক্লাसेस গোৱালপাৰাৰ আন এটি ভিডিঅ লৈ আপোনালোক সকলোকে স্বাগতম জনাইছো আজিৰ আমি এই ভিডিঅটোত আলোচনা কৰিম যেটো আমাৰ ক্লাস 10 ৰ ইলেক্ট্ৰিসিটি চেপ্টাৰটোৰ বিষয়ে আমি ইন ডিটেইলছ লাহে লাহে বৰ ধুনিয়াকৈ এটো চেপ্টাৰত আমি আলোচনা কৰিম এই চেপ্টাৰটোৰ পৰীক্ষাৰ দৃষ্টিভংগীত বহুত ইম্পৰ্টেন্ট ক্লাস আৰম্ভ কৰাৰ আগত আৰু এটা কথা কওঁ যে আমি এই যেটো ভিডিঅটো আমি বিশেষ কৰি ইংলিশ মিডিয়াম ষ্টুডেন্টছ খিনি যিখিনি হয়তো CBSE হ'ব পাৰে বা SEBA হ'ব পাৰে ষ্টেট বৰ্ডৰ হ'ব পাৰে বা CBSE বৰ্ডৰ হ'ব পাৰে আমাৰ যিখিনি অসমৰ ল'ৰা ছোৱালী ইংলিশ মিডিয়াম স্কুলত পঢ়ে তেওঁলোকৰ ওপৰত মানে তেওঁলোকক বেছ কৰি আমি এই ভিডিঅটো বনাইছো কাৰণ ইয়াত গুটেখিনি আমি যিখিনি টার্মস ইউজ কৰা হ'ব বা ডেফিনেশন ইউজ কৰা হ'ব এখিনি ইংৰাজীত থাকিব এক্সপ্লেনেশন খিনি আমি ইংৰাজী আৰু অসমীয়া দুটাতে কৰিম যাতে বুজি পোৱাত অসুবিধা নহয় বহুত লাহে লাহে বহুত ধুনিয়াকৈ আমি আগবাঢ়ি যাম এই চেপ্টাৰটোত মোৰ এটাই ৰিকুৱেষ্ট থাকিব যে জুনে নাচাওক কিয় কাৰণ এতিয়া ভিডিঅটোত যিমান ভিউজ আহে বা নাহে এটো পিছৰ কথা জুনে ভিডিঅটো চাই তেওঁলোকে মানে মোৰ ৰিকুৱেষ্ট কপি আৰু কলম লৈ লগত বহিলক বস্তুখিনি নোট কৰি যাওক যিখিনি কথা আমি ক'বলৈ চেষ্টা কৰিম সেই কথাখিনি বুজিব চেষ্টা কৰক আৰু খুব মানে সৰল একদম সিম্পল ভাবে এক্সপ্লেনেশন কৰি সিম্পল ভাষাত এক্সপ্লেনেশন কৰি প্ৰতিটো বস্তু ইন ডিটেইলছ বুজাবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম যিমানে যিসকলে ভিডিঅটো চাব মই এটাই ৰিকুৱেষ্ট কৰিম যাতে মন দি এটা ক্লাস চলি থকা নিচিনা কৰি যেনেকে ধৰক এটা ক্লাস চলি আছে সেই এটা এটিটিউড লৈ বা সেই এটা প্ৰিপাৰেচন লৈ হে ভিডিঅটো যাতে চাই ইয়াৰ ভিউজ কিমান নহল হেতু আমাৰ মোটিভ নহয় যিসকলে ভালকৈ এই টপিকটো বুজিব বিচাৰে যদিও অলৰেডি ইউটিউবত চাবলৈ গলে বহুত এই টপিকৰ ওপৰত বহুত ভিডিও আছে ষ্টিল মই কম যে আমি ট্ৰাই কৰিছো বহুত সিম্পল ল্যাঙ্গুৱেজত সিম্পল ভাষাত এই টপিকটো বুজাবৰ কাৰণে সো আমি লাহে লাহে আগবাঢ়ি যাম আৰু তেনেকৈ আমি চেপ্টাৰটো ষ্টাৰ্ট কৰো ঠিক আছে তো চেপ্টাৰটো আমি ষ্টাৰ্ট কৰো ইন দি মিন টাইম আমি গমে পাইছো চেপ্টাৰটো আমি ষ্টাৰ্ট কৰিম কিহৰ ওপৰত our chapter is about electricity ঠিক so what is electricity why it is important electricity আমি কি জানো কি না জানো এটা তো ক্লিয়ার electricity is probably the most important thing in today's world আজিৰ পৃথিৱীত ইলেক্ট্ৰিসিটি আটাইতকৈ ইম্পৰ্টেন্ট বস্তু হ'ব পাৰে যেনেকৈ মই ক্লাসটো কৰিছো বা ভিডিওটো কৰি আছো এখন বোৰ্ড ইউজ কৰিছো সেই বোৰ্ডখন আমি ইলেক্ট্ৰিসিটি থাকা কাৰণে চলিব পাৰিছে স্কুল হক হস্পিটেলস shops shopping malls whatever যিকোনো বস্তু ঘৰ সকলো ধৰণৰ ইনষ্টিটিউশন চলিবৰ কাৰণে আমাক ইলেক্ট্ৰিসিটি লাগে সো বেসিক্যালি এই চেপ্টাৰটোত আমি কি কভাৰ কৰিম না বেসিক্যালি এই চেপ্টাৰটোত আমি what is electric current চেপ্টাৰটোৰ ফাৰ্স্ট আমি টপিক যদি আৰম্ভ কৰো ইলেক্ট্ৰিক কারেন্ট ফার্স্ট টপিকটো আমি আৰম্ভ কৰিম ইলেক্ট্ৰিক কারেন্ট মানে কারেন্ট কি বস্তু ইলেক্ট্ৰিসিটি কারেন্ট ফ্লো অফ চার্জ এবিলা কি বস্তু কেনেকে কারেন্ট মানে জেনাৰেটৰ ফ্লো কৰে এক জায়গাৰ পৰা আৰু এক জায়গাত যায় সেই বিষয়ে আমি ফার্স্ট টপিকটো ডিসকাস কৰিম কি ইলেক্ট্ৰিক কারেন্ট সেকেন্ড পয়েন্ট অফ ডিসকাশন যেটো আমাৰ এইটো টপিকত থাকিব সেটো হ'ব পটেনশিয়াল ডিফারেন্স কি বস্তু পটেনশিয়াল ডিফারেন্স থাকিলেহে যে ইলেক্ট্ৰিসিটি ফ্লো কৰিব পাৰে চাৰ্জ ফ্লো কৰিব পাৰে এক্সট্ৰা বিষয়বিলাক ডিসকাস কৰিম দেন আৰু এটা ইম্পৰ্টেন্ট বস্তু আহিব ৰেজিস্ট্যান্স মানে আমি জানো বাধা না ৰেজিস্ট কৰা মানে বাধা দিয়া তো কোনে ইলেক্ট্ৰিসিটিক ফ্লো অফ ইলেক্ট্ৰিসিটিক বাধা দিব হেতু টপিক আমি ৰেজিস্ট্যান্সত কভাৰ কৰিম দেন ইম্পৰ্টেন্ট টপিক এটা আছে ohms law বহুত ইম্পৰ্টেন্ট বস্তু ohm পিছত
যেতিয়া ৰেজিস্ট্যান্স দুটা বা তাতকৈ বেছি ৰেজিস্ট্যান্স থাকিলে ৰেজিস্টাৰ্স বিলাক আমি কেনেকৈ কম্বাইন মানে লগাম না প্যাৰেলাল এণ্ড সিৰিজ কানেকশ্যন থাকিব এণ্ড প্যাৰেলাল কানেকশ্যন থাকিব হেতু বিষয়ে আমি ডিসকাস কৰিম then heating effect of EC মানে electric current this is not এতিয়া তো এনেকুৱা হৈছে না যে আজিকালি এতিয়া আমি 2000 এটো পিছত হলো 2025 this is month of August so EC বুলি গলে এতিয়া তোমালোকে জানো ইলেকশন কমিশন ভোট চৰি হেবিলাক লৈ খুব হিট হৈ আছে so anyways this is not election commission this is electric current heating effect of electric current or kane ki heat hoy kaneka ki heat hoy that will discuss an electric power last topic is our electric power aru eta kotha kau je ei gutei khini topic amar eta video t nohobo pare karon ajikali video span to jetia bari jay video span to bari gole tetia iman mane monojog mane concentration or level to ajikali lorasuli mazat generally কম থাকে তো হেকানে মই ট্রাই কৰিম পার্ট কে কৰাব কাৰণে বহুত বেছি দীঘল ভিডিও নবনাও বেলেগৰ নিচিনা মানে একবাৰ ওয়ান শট সিস্টেম দিয়া আজিকালি মই দেখিছো 1 ঘন্টা 1.5 ঘন্টা থাকে সো কন্টিনিউয়াসলি ওয়ান শট সোৱাত কৈ তো বেসিক্যালি এটো হইলা যে তোমালোকৰ এটো এটা ক্লাস সে 30 to 45 মিনিটৰ এটা ক্লাস প্ৰডাক্টিভ ক্লাস hey class mote hai time wise jimankhini topic hoy amar etu this is our part 1 na this video is our electricity report this is our part 1 first part bane this video is the first part of this topic electricity so ayat ami sam je kiman jimanta part na lago ami 30-45 minutes 30-45 minutes bidorote video bilak restrict korim jate bostu bilak ko revise koribo para বস্তু বিলাক এবাৰ চাব পাৰা আৰু ভিডিওটোৰ মাজে মাজে বস্তুবিলাক পোস্ট কৰি লৈ নোট কৰি লবা যিখিনি নোটস দিও নোট কৰি লবা পোস্ট কৰি লবা আকৌ কিছুমান ডাউটস থাকে নেকি সেই ডাউটস খিনি অলপ চাই লবা আকৌ এবাৰ ভিডিওটো চাই লবা পিছত কিবা ডাউটস থাকিলে কমেন্ট কৰিব পাৰা তো ঠিক আছে তো নেক্সট আমি আগবাঢ়িম আমাৰ যেটো ফাৰ্স্ট টপিক টু উইল ডিসকাস about this electric current first topic to আমি ডিসকাস কৰিম about electric current so our first topic is electric current and circuit ami eto bostu NCERT bookor pora lisu NCERT textbook to eto topic to teneke dia ase topic to amar chapter number topic first topic dia ase electric current and circuit to electric current the current word to ami gote paisu we have heard about air current water current jetia nodit pani goi thake na we say water current pani goi thakile pani jetia goi thakibo we say water current tar mane ki kiba eta bostu goi thakibo libo something has to travel continuously then we say there is a current it may be air current botah or water current okay so what is electric current so electric current ami ketia thaka boli kom if the electric charge remember this term we will discuss about this charge if the electric charge flows through a conductor we say that there is an electric current in the conductor okay तो इलेक्ट्रिक चार्ज फ्लो करिले आमी कंडक्टर एटा इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करा বুলি কম now দুটা টার্ম এটা আমি ডিসকাস কৰিম about charge and this term conductor ইয়াৰ বিষয়ে আমি ডিসকাস কৰিম okay so আকৌ এবাৰ মই কৈছো if the electric charge flows through a conductor we say that there is an electric current in the conductor charge flow korilehe conductor to current thakibo so let us discuss what is charge ki bostu ami he bikhoye olaban alochona koru to what is charge is a fundamental quantity of matter charge whole jikono matter mane bostu jikono bostur eta fundamental quantity so it may be positive or negative charge may be positive or negative he bostu to ami janibo lagibo
এটা কনভেনশনালি কেনেকে কোনবিলাক পজিটিভ চার্জ লৈছিল কোনবিলাক নেগেটিভ চার্জ লৈছিল জানি থব কাৰণে charges acquired by a glass rod rubbed against silk cloth silkor কাপোৰৰ এগেইনষ্টত যদি আমি আগতে গ্লাস ৰড ৰাব কৰিছিলো তেতিয়া যেটো চাৰ্জ ডেভেলপ হৈছিল হেতু that was taken as positive that charge was taken as positive and ebonite মানে প্লাষ্টিকৰ নিচিনা বস্তু ebonite rod যেটি আমি উলেন ক্লথৰ এগেইনষ্টত ৰাব কৰিলে যেটো চাৰ্জ পাম that was taken as negative charge conventionally নেকে লোৱা হৈছিল এটো ইমান বস্তুটো এটো ইমান ইম্পৰ্টেন্ট পইণ্ট নহয় বাট জানি থলে ইটস বেটাৰ নেক্সট তো পজিটিভ আৰু নেগেটিভ চাৰ্জেস পালো তো যেনেকে অপোজিট অলৱেজ এট্ৰাক্টস তো অপোজিট চাৰ্জেস অলৱেজ এট্ৰাক্টস ইচ আদাৰ and similar charges always repel each other positive negative will attract each other and negative or positive will always repel each other repel মানে কি ঠেলিব positive repel কৰিব negative repel কৰিব but positive and negative will attract each other so positive charge will attract negative charge and negative charge will attract positive charge so charge is a basic quantity charge is a fundamental quantity of matter to jikono matter charge thakiboi pare so what is the net charge is denoted by this letter q net charge jikono eta matter or net charge kiman ase that is denoted by q word ki letter de denote korim capital letter q and the SI unit of electric charge is coulomb this is important the SI unit of charge or into SI unit it is denoted by coulomb it is coulomb and sorry denoted by C the SI unit of charge is coulomb and it is denoted by C ঠিক আছে so এখানে note it down if you want note it down pause the video and note it down এটা চার্জত আমি গম পালো পজিটিভ বা নেগেটিভ চার্জ থাকিব পাৰে আমি আৰু এটা কথা জানো না মেটাৰৰ আমি ক্লাস 9 ত পাইছিলো মেটাৰ্স বিলাকৰ এইদাৰ কিছুমান মেটাৰত কি থাকে ইলেক্ট্ৰন প্ৰটন আৰু নিউট্ৰন থাকে protons are positively charged and neutrons are neutrons are neutral electrons are negatively charged ঠিক আছে so ইয়াতে মেটাৰৰ যিবিলাক পজিটিভ চাৰ্জ থাকিব those positive charges are called হেবিলাক কি protons and negative charge বিলাক ক'ত থাকিব electrons তেতিয়ালে ইলেক্ট্ৰনৰ আমি এটা গম পালো নেগেটিভ চাৰ্জ থাকিব হালকে মনত ৰাখিলে হল আৰু proton বিলাকত কি থাকিব পজিটিভ চাৰ্জ now what is the amount of charge present in one proton or one electron এটা ইলেক্ট্ৰন বা এটা প্ৰটনত কিমান চাৰ্জ আছে ন হেতু আমি এইমাত্ৰ পালো নহয় আগৰ স্লাইডত পালো যে the SI unit of charge is coulomb তো coulombত এক্সপ্ৰেছ কৰিম obviously এটো মনত ৰাখিব লাগিব যে যদি প্ৰটন হয় নহয় প্ৰটন এটা প্ৰটনত one protonত থাকিব 1.6 into 10 to the power minus 19 of coulomb this is positive charge and eta electron থাকিব same 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb এ থাকিব but this charge will be negative charge ঠিক আছে তো এটা ইলেক্ট্রন বা এটা প্রটনৰ same amount of electric charge থাকে that value is very small 1.6 into 10 to the power minus 19 10 to the power minus 19 can you imagine 10 to the power minus 19 তার মানে 1.6 is divided by 10 to the power 19 ইমান কম so the question arises যে 1 কুলম হ'ব কাৰণে কিমান ইলেক্ট্ৰনছ লাগিব বা কিমান প্ৰটনছ লাগিব আমি এতিয়া প্ৰটনৰ কথাটো বাদ দিলো will concentrate on electrons ঠিক আছে so the next question hobo how many electrons will make a charge of 1 coulomb এটা ইলেক্ট্ৰন কিমান থাকে বহুত সৰু 1.6 into 10 to the minus 19 only okay ইমানখিনি কুলম থাকে না
তো এটাত ইমান কুলম থাকিলে দুটাত কিমান থাকিব ইয়া ডাবল থাকিব তিনটাত কিমান থাকিব তাত ডাবল থাকিব তো এনেকে যদি আমি ক্যালকুলেশন কৰো এটো আমাৰ এনসিআরটি কোৱেশ্চনটো আছে যেটো যদি ক্যালকুলেশন কৰো তেতিয়াহলে এট 1 কুলম হ'ব কাৰণে আমাক কিমান ইলেক্ট্ৰন লাগিব জানে 6.25 into 10 to the power 18 numbers ইমান নাম্বাৰস অফ ইলেক্ট্ৰনস লাগিব ইমান নাম্বাৰ অফ ইলেক্ট্ৰনস লগ লাগিলেহে 1 কুলম চাৰ্জ হ'ব So in terms of charge 1 coulomb eta dangor unit because kyo eta electron matro 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb he thake to iman 6.25 into 10 to the power 18 kiman huge number iman electron log lagile 1 coulomb hoy so in terms of charge 1 coulomb eta ami dangor unit boli kobo paru dei to ekhileke আমি ডিসকাস করিলো তো এখিনি কি পালো যে এটা ইলেক্ট্রন বা এটা প্রোটনত থাকিব পজিটিভ চার্জ 1.6 into 10 to the power 19 কুলম পজিটিভ চার্জ থাকিব প্রোটনত আৰু 1.6 into 10 to the power minus 19 নেগেটিভ কুলম নেগেটিভ চার্জ থাকিব ইলেক্ট্রনত এতিয়া কথাটো হল এটো থাকেই মানে বিকজ হোৱাই বিকজ চার্জ ইজ এ ফান্ডামেন্টাল প্রপার্টি অফ ম্যাটার তো চার্জ থাকিবই এ পজিটিভ চার্জ থাকিব পারে নেগেটিভ চার্জ থাকিব পারে ওকে সো আমি এই quantity to মনত ৰাখিব লাগিব this is the amount of charge present in one electron and this is etu hol at coulomb charge hobo karone kiman electrons lagibo kiman electrons lagibo that answer is 6.25 into 10 to the power 18 ta iman numbers of electrons log lagile 1 coulomb of charge hobo okay so write it down let us now discuss about this question calculate the number of electrons constituting 1 coulomb of charge etu ncrt question ase dhuniya kori ncrt to ase ami dhuniya ke to discuss korim na kenakwa koise ki calculate the number of electrons constituting 1 coulomb of charge 1 coulomb charge or kiman electron thake he bostu tu ulabo lage ami already value to koisu but keneke uliam na to কেনেকৈ কৰিম আমি জানো যে এটা ইলেক্ট্ৰনৰ চাৰ্জ থাকে 1.6 into 10 to the power minus 19 টা কুলম তো কিমান ইলেক্ট্ৰন লগ লাগিলে আমি 1 কুলম চাৰ্জ পাম ঠিক তো কেনেকৈ লিখিম সো আমি এনেকৈ লিখিম if charge is 1.6 into 10 to the power minus 19 then number of electrons is equal to kiman 1 ekhini musi dio number of electrons kiman hai 1 hai no is it clear sorry is it clear if charge is 1.6 into 10 to the power 19 then the number of electrons is 1 okay if obviously this is coulomb if charge is 1 coulomb then number of electrons ki hobo 1 by 1.6 into 10 to the power 19 hobo na nai this mass electron why because jikono number eta jodi ulabo lage ami to divide korim একদম সিম্পল এক্সাম্পল এনেকুৱা ধৰণৰ থাকে না থাকে সে পাঁচটা বলৰ দাম সাপোজ 100 rupees তো এটা বলৰ দাম কিমান হ'ব এটা বলৰ দাম হ'ব 100/5 সিমিলারলি ইমান টাৰ কাৰণে এটা ইলেক্ট্ৰন থাকে তো এটাৰ কাৰণে কি হ'ব 1 by this ক্লিয়াৰ না একদম সিম্পল ম্যাথছ একদম ক্রিটিক্যাল নহয় এইটো মনত ৰাখিলে হল যে পাঁচটা বলৰ কাৰণে যদি 100 হয় এটা বলৰ কাৰণে কি হ'ব 100/50 তো 1 কুলমৰ কাৰণে কি হ'ব 1 by this তো আলটিমেটলি কি হ'ব 10 to the power minus 19 না minus 19 to ওপৰত গলে 19 by 1.6 হল is it clear so এটো আমি কি লিখব 10 by 1.6 into 10 to the power 18 লিখব না বুঝি পাইছে নে आया बात समझ में 10 to the power 19 is equal to 10 to the power 19 মানে কি 10 to the power 19 is equal to 10 into 10 to the power 18 okay so a 10 to থাকিলে 10 by 1.6 10 by 1.6 কইলে আমি পাম 6.25
into 10 to the power 18. This is how we have to calculate. এনেকে আমি calculate কৰিব লাগিব. So, what is the total number of electrons we need to constitute an charge of 1 coulomb? It is 6.25 into 10 to the power 18. 6.25 into how much? 10 to the power 18. এই কথাটো মনত ৰাখিবা আৰু এটো এটা কোৱেশ্চন এনসিআৰটি আছে তো আমি কৰিব লাগিব তো এনেকে কৰিম if the charge is 1.6 into 10 to the minus 19 coulomb then the number of electrons is 1. If the charge is 1 coulomb then the number of electrons is 1 by this. আমি simple calculation এই calculation খিনি বুজাত অসুবিধা হ'ব নালাগে মই এক্সপ্লেইন কৰি দিছো তথাপিও এইটো সিম্পল ক্যালকুলেশন কৰি প্লাই ইমান নাম্বাৰ অফ দিস ইজ নাম্বাৰ অফ ইলেক্ট্ৰনছ তো ইয়াৰ কোনো ইউনিট টু মানে কি হ'ব অসমীয়াত টা হ'ব ইমানটা ইলেক্ট্ৰন লাগে ওকে ঠিক আছে সো নাও উইল মুভ ফৰৱাৰ্ড টু যেটো আমাৰ আৰু এটা আছে ইয়াতে ডেফিনিশনত আৰু এটা টাৰ্মছ আছিল না এটো কি কন্ডাক্টৰ আৰু এটা টাৰ্ম আছিল কি কন্ডাক্টৰ ইয়াৰ ওপৰত ইয়াতে অলপ অলরেডি আমি জানো স্টিল যিকোনো বস্তুৰ মাজেদি ইলেক্ট্ৰিসিটি পাৰ মানে ইলেক্ট্ৰিসিটি যাব পাৰে বা যাব নোৱাৰে ভালকে যায় গুড কন্ডাক্টৰ থাকিব পাৰে ব্যাড কন্ডাক্টৰ থাকিব পাৰে ব্যাড কন্ডাক্টৰ হলেও তাৰ মাজেদি যাব অলপ কম যাব আৰু তো গুড কন্ডাক্টৰস অর কন্ডাক্টৰস সিম্পলি conductors mane which conduct electricity they are conductors in terms of electricity okay june conduct karibo mane june loi jabo who can carry electricity mane ki carry charge to carry charge koribo hole ki rebo that free electrons tamne conductors contains remember conductor contains free electrons ki thakibo tate free electrons thakibo conductors will contain free electricity free electrons conductors will contain free electrons so jar majedi charge can travel so they conduct electricity aro insulators but non conductors does not contain free electrons mone rakhiba so conductor bilakot ki thake electron thake free electron thake so they conduct electricity whereas the non-conductors they do not conduct electricity tar majedi current na jare plastic ho pare plastic mainly plastic ase aru beleg bahut bostu ase to heblak hol amar poor conductors kisman poor conductors bad conductors non conductors ঠিক আছে এখিনি এটো আমি জানো এটো বুজিব লগা ইমান হেৰি নাই ঠিক আছে so we'll move to the next point. Now let us see classification of electricity. Electricity can be classified into two parts. Static electricity and current electricity. Static electricity kun bilak jot charge to movement nokore. Electric charge remains at rest. Charge to rest thake that is called static electricity. For example, glass rod rubbing against silk cloths, ebonite rod rubbing against wool. These are examples of static electricity. Also, it is important at a MCQ type ahibo pare. Jito amar thunderbolt. Porokhono dinot je mare bijuli mare no thunderbolt bijuli mare. That is an example of static electricity only. But we will totally discuss about this topic only current electricity কোনলা আমাদের ঘৰত যেটো ইলেক্ট্ৰিসিটি ওয়্যাৰৰ মাজেদি পাৰ হৈ আহি আছে that is called current electricity আৰু ইয়াৰ ওপৰত আমি in this chapter we will talk about current electricity in details. Now the next question is how do we express electric current আমি কেনেকৈ এক্সপ্ৰেস কৰিম ন so কি দিয়া আছে electric current is expressed by the amount of charge flowing through a particular area in unit time ঠিক আগৰবাৰ চাওঁ electric current is expressed by the amount of charge flowing through a particular area in unit time or in other words ami ko paru
it is the rate of flow of electric charges. It is the rate of flow of electric charges. Our rate বুলি কলে divided by t হেকানে unit time per unit time কিমান amount of charge flow hoise that will give us the electricity. So if the net charge is q, suppose net charge to kiman q, ami kono net charge is denoted by q, which passes through a given cross section in time t, suppose kiman time ot jay t, then the current I is given by q by t. Remember, this is the first formula of this chapter. ঠিক আছে, তো কেনেকে মনে রাখিম? If the net charge is q বাৰে বাৰে কৈছো, which flows through a particular area, which flows through a particular area in how many unit time? T. It's in t seconds. Then the current is denoted by I. Remember, current is denoted by I. So this I is given by q by t. ঠিক আছে, তো এইটো মনত ৰাখিবৰ কাৰণে এটা সিম্পল টেকনিক আছে, এইটো এনেকে বনাই লবা, ইয়াতে q থাকিব, ইয়াতে I থাকিব, ইয়াতে t থাকিব। ঠিক আছে, QIT এই ঘৰটো বনাই ললে মনত ৰাখিল কেনেকে। So what is I? I is q by t. So ইয়াতে আমি ঢাকি দিলো, I টো ঢাকি দিলে কি থাকিব? q by t. So আমাক যদি টাইম ওলাব দিয়ে q by I, আৰু যদি q ওলাব দিয়ে I into t, q যদি ওলাব দিয়ে I into t। Okay, so first এটো আমাৰ ফার্স্ট ফর্মুলা। Electric current or formula hol q by t. What is I? I is equal to q by t. This is our formula number 1. So how current is expressed? The amount of charge. Jiman charge jabo, say 100 ta charge jay. For example, 100 ta charge jay in 10 seconds. Then 100 by 10. 100 by 10 hole 10, that is the unit of ampere. Unit is ampere to pump. Next I will discuss for him. So that will give us the electric current. Total number of charge divided by total number of time. That's why unit time or rate বুলি কৈছে, rate, the rate of flow of electric charge, rate বুলি কলে divided by t generally. Okay, ঠিক আছে। এতিয়া next question to হল ইয়াৰ unit কি? What is the unit of I বা current? The unit of current is ampere, denoted by capital A. It is denoted by capital A. ঠিক আছে, তো আমাৰ ফর্মুলাটো কি আছিল? So ফর্মুলাটো আছিল I is equal to q by t. এতিয়া যদি 1 coulomb charge যায় 1 secondত, for example 1 secondত 1 coulomb charge যায়, তেতিয়া হলে 1 ampere current যাব। এডাল তার আছে, এডাল তাৰৰ মাজেদি suppose 1 secondত 1 coulomb যায়, then what ইয়াৰ কারেন্ট কি হ'ব? I হ'ব q by t, মানে 1 by 1 is equal to 1 ampere, sorry 1 ampere। তো এই 1 ampere definition to আমাক লাগে। What is 1 ampere current? এটো আমি লিখি লব পাৰিম, তোমালোকে লিখি লবা ভালকে শুনি। What is 1 ampere current? When 1 coulomb charge flows through any cross sectional area of a conductor in for 1 second, we get a current of amount 1 ampere. থাকিব না মনত? When 1 coulomb charge flows through any cross section of a conductor for 1 second, the amount of current we get is called 1 ampere of current. ঠিক আছে না? Okay, good. You note it down. So মৰমৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল, আমি ডেফিনেশ্যনটো ইয়াতে মই লিখি দিছো, ডেফিনেশ্যনটো তোমালোকে লিখিব পাৰিবা। কি আছে? First, the SI unit of current is ampere. আমি ডিসকাস কৰিলো ampere denoted by A.
Next, if 1 coulomb of charge flows through any cross section of a conductor in 1 second, then the current through it is said to be 1 ampere. This is the definition for 1 ampere of current. What is 1 ampere of current? If 1 coulomb of charge flows through any cross section of a conductor in 1 second, then the current through it is said to be 1 ampere. এনেকৈ চালে এইটো আমি অলৰেডি ডিসকাস কৰিছো 1 ampere is equal to 1 coulomb by 1 second. So this is 1 ampere. ইয়াৰ কিছুমান সৰু সৰু we can discuss about some small units of current. This is 1 milliampere. 1 milliampere is 10 to the power minus 3 ampere, and 1 microampere. 1 microampere is 10 to the power minus 6 ampere. A definition to you can note it down. Pause the video and note it down. So our next topic is about electric circuit. What is an electric circuit? The closed path along which an electric current flows is called an electric circuit. Closed path hobo lagbo mane bondho rasta. Simple ami eta example, suppose ami eta jodi torch agor dinot asile na torch lighter example diu, yate suppose switch ase to yate ami battery logai diu. Torch lighter ami properly jodi battery logai diu, battery logai di switch to dia lage lage yate light jole. মানে কি গোটেই টু ক্লোজড পাথ হ'ব লাগিব যেনেকৈ ইয়াতে বেটাৰী ইয়াৰ নিগেটিভটো আহি ইয়াত আহিছে আৰু ইয়াৰ এনেকৈ পজিটিভ আহি পজিটিভটো আহি এই সুইচৰ মাজেদি আহি এনেকৈ আহিছে সুইচটো দিয়াৰ লগে লগে সাৰ্কিটটো ক্লোজ হৈ যায় ক্লোজ হৈ যোৱাৰ লগে লগে কাৰেণ্ট ফ্লো হয় আৰু বাল্বটো জ্বলে আকৌ সুইচটো অফ কৰি দিয়াৰ লগে লগে সাৰ্কিটটো ওপেন হৈ যায় ওপেন মানে ডিসকানেক্টেড তো ওপেন সাৰ্কিটৰ মাজেদি কাৰেণ্ট ফ্লো কৰিব নোৱাৰে So hekane switch to important circuit or eta important part hol this is switch key K for key aru yate jitu current or direction to ami dekha pam it flows from positive end yate ami dekhisu na tinta cell etat koi basic cell thakile battery buli kom aru only eta jodi cell thake to cell so here battery is connected current to kun phale pora goise the direction of flow of current is from positive and ephale goise na positive end eneke goise if this is the bulb this is emitter key through ahi goise so this is a closed circuit and the flow of the direction of flow of current is from positive to negative but yate eta ami kotha mon koribo lagibo actually ami in the meantime etialeke ami ki pohilo je what is flow of electricity is the flow of electrons but electrons are negatively charged so obviously a negative end or prahe electron bilak positive end or jabo lagisil kintu jetia electricity ei ba enka circuit or initial stage or jetia ei electricity kotha bilak scientist bilake alochona korisil that time electron discover hua nasil তো সেই কারণে তেতিয়া কনভেনশনালি ধৰি লৈছিল যে ইলেক্ট্ৰিচিটি ফ্লোজ ফ্ৰম পজিটিভ এণ্ড টু দ্য নিগেটিভ এণ্ড এণ্ড হেন্স সেই কনভেনশনটোৱে চলি থাকিলে সো আমি যেতিয়া সাৰ্কিট ডায়াগ্ৰাম ড্ৰ কৰিম আমি কাৰেণ্টৰ ডাইৰেকশন অফ কাৰেণ্ট শুড বি অলৱেজ ফ্ৰম পজিটিভ এণ্ড টু দ্য নিগেটিভ এণ্ড ঠিক আছে সেইখিনি কনফিউজ হ'ব নালাগে বাট একচুৱেলি ইলেক্ট্ৰন ফ্লোজ ফ্ৰম নিগেটিভ টু পজিটিভ তো ইয়াতে আমি এটা আমাৰ বাল্ব থাকিব এই সুইচটো বন্ধ কৰি দিয়াৰ লগে লগে মানে কি ক্লোজ সার্কিটটো ক্লোজ হোৱাৰ লগে লগে বাল্বটো জ্বলিব ইফ देयर इज এনাফ ভোল্ট হিয়াৰ তো এনিৱেজ তো ইয়াতে আমি এটা কি দেখিছো এম্পিয়াৰ ইয়াতে এটা ডিভাইস থাকিব দিস ডিভাইস ইজ কল্ড এমিটাৰ সৰি এম্পিয়াৰ বুলি কৈছিলো মই দিস ডিভাইস ইজ কল্ড এমিটাৰ কি বুলি কব এমিটাৰ emitter and this will calculate the amount of electricity passes through the circuit so what is an emitter is a device which calculates the amount of electricity that passes through the device it is always connected in series to ei bosor ami pisot pam emitter is always connected in series ago jeta
ভল্টমিটাৰৰ কথা আহিব ভল্টমিটাৰ ইজ কানেক্টেড ইন প্যাৰেলেল সো আমি যেতিয়া আকৌ আমি যে ফাৰ্ষ্টত কৈছিলো ৰেজিস্টাৰ্ছৰ কথা combination of registers the registers আমি ডিসকাস কৰিম combination of registers ডিসকাস কৰোতে আমি এইবিলাক কথা series connection what is parallel connection এইবিলাক কথা আমি আলোচনা কৰিম তো বেসিক্যালি সার্কিট this is a closed circuit সার্কিটেৰ আমাৰ ব্যাটাৰি থাকিব বাল্ব থাকিব এমিটাৰ থাকিব এন কি থাকিব this is a simple circuit যেটো আমাৰ এনসিআরটি কিতাবত দিয়া আছে তো ইয়াতে আমি direction of current to salu the direction of current in the circuit should be given from positive end to the negative end due to convention so you can note it down pause the video and you can note it down মৰমৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল ইতিমধ্যে আমাৰ ভিডিওটো প্ৰায় 30 মিনিটৰ ওপৰত হৈ গৈছে so আমি ইয়াতে আৰু বেলেগ টপিক এড নকৰিম আমি ইয়াৰ নেক্সট যেটো টপিকটো হল পটেনশিয়াল ডিফাৰেন্স এই পটেনশিয়াল ডিফাৰেন্সৰ কাৰণে আমি এটা বেলেগ এটা ভিডিও আনিম সো আমি পুৰা ইন ডেপথ ইন ডিটেইলস এই চ্যাপ্টাৰটো ইলেক্ট্ৰিসিটি চ্যাপ্টাৰটো আনিম খুব মন দি চালে এই চ্যাপ্টাৰটো খুব ধুনিয়াকে বুজি পাবা বুলি আশা থাকিল বিভিন্ন যদি কোৱেশ্চনছ থাকে কোৱেশ্চনছ কমেন্টত দিলে আমি ৰিপ্লাই দিমে আৰু সেকেন্ড হল আমাৰ ইউটিউব চেনেলটো আপোনালোকে সাবস্ক্ৰাইব কৰিব লাইক কৰিব আৰু ভিডিওটো লাইক কৰিব চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰিব আজিলৈ ইয়াতে এৰিছো আমি নেক্সট immediately will bring the video about the topic potential difference ঠিক আছে thank you